Angkat wah pamen silaq nggih, jam 5 lebih niki. Silakan Saudara Chan. Coba angkatan ke Awuran dua niki tiang beton nggih. Dari Paguyuban Adiluhung dua orang, dari Putra Pandawa dua orang niki tiang nggih, untuk partai eksibisi niki tiang nggih. Dari partai eksibisi dirikan dua orang untuk partai eksibisi niki tiang nggih. Nah, silakan dari Jerowaru dua orang niki tiang nggih. Silakan dari Putra Pandawa, dirikan pepadunya dua orang niki tiang nggih. Dirikan pepadunya dua orang dari Putra Pandawa, dari Paguyuban Adiluhung dua orang pepadunya. Ya, silakan. Silakan mami tanding dua niki tiang nggih. Silakan tanding dua. Dari Putra Pandawa dua niki tiang nggih. Ya, silakan tanding dua orang. Niki tiang nggih untuk pepadu-pepadunya, silakan. Dari Putra Pandawa dua orang, dari partai eksibisi niki tiang nggih. Atau partai eksibisi niki dua orang. Dari Putra Pandawa dua orang niki tiang, silakan. Silakan. Tanding dua orang pepadu niki. Dari Putra Pandawa dua orang. Bayu. Tarik sikit. Turas. Turas sudah turas. Bayu. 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 Tepuk tangan. Tepuk tangan. Bagi niki partai eksibisi niki jagi dua orang. Dua orang pepadu niki jagi dari partai eksibisi. Nah, silakan. Terlebih sekali untuk para penonton saq araq leq luah niki jagi. Saq penonton saq araq leq luah, sila tumpas tiket. Sila tumpas tiket. Sila tumpas tiket 10.000 niki jagi. Bagi niki partai eksibisi dua orang niki jagi. Dua orang partai eksibisi. Sila. Sila beli tiket 10.000 sudah disiapkan oleh panitia. Turas sudah turas. Turas sudah turas. Turas sudah turas. Turas sudah. Iya, mangkin niki pepadu adiluhung, nggih. Saq pertame bejuluk Apit saq mangkin. Apit kelawan Baok Lidi. Aduh. Siap sadia mangkin puniki Baok Lidi. Iya kelawan Alif Saudara. Iya siap anu tanding mangkin niki sampurane putus apa. Weh, sama-sama. Telah susah mangkin. Iya, Bapak. Adiluhung saq bejuluk Apit pertame niki, nggih. Raja Putra Pandawa saq bejuluk Baok Lidi. Ronde yang pertama, ronde yang pertama, pecah parah, sudah pecah parah. Boyaq, atas sudah boyaq. Tuh, boyaq, boyaq, atas, bawah. Tuh, tuh, atas, bawah. Bawah, atas. Balik pula, balik. Balik. Pecah parah. Balik. Pecaparan udah pecaparan. Pecaparan udah pecaparan. Ya, tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk tangan. Sawer. Sawer, sawer, sawer. Ya, samangkin niki pelungguh sareng sami serminan nggih. Putra Pandawa saq pejulung niki Baok Ligi. Kance Apik mangkin niki dari Pepadu Adiluhung Jerowaru. Partai Ekspedisi. Ronde yang kedua, ronde yang kedua masih partisipasi pecaparan, pecaparan, udah pecaparan, pecaparan, pecaparan. Ya, pecaparan tadi, pecaparan. Juluan tadi, juluan. Juluan. Pecaparan, udah pecaparan. Ronde yang kedua. Tuh, boyaq. Atas tadi, boyaq. Lemaq, ya, ya. Lemaq, tuh, boyaq. Atas, bawah. Wah, tuh, boyaq. Wah, tuh, boyaq. Boyaq, tuh, bawah. Bawah, atas. Bawah, atas. Balik dulu. Balik. Boyaq, tuh, pecaparan. Balik. Ini dulu. Ini dulu, pecaparan. Pecaparan udah pecaparan. Ini suruh. Ini suruh udah. Ini suruh udah. Boyaq kiri, boyaq kanan, nggih. Jaga leq kiri, boyaq ojok kanan. Atas doang demen teboyaq, jaga bujutan ambol, nggih. Pepadu Adiluhung saq bejuluk Apip, mangkin pepadu Putra Pandawa saq bejuluk Baok Ligi. Ronde yang terakhir. Ronde saq terakhir niki. Pecaparan udah pecaparan. Pecaparan tadi pecaparan. Ah, pecaparan tadi pecaparan. Ronde terakhir. Ronde saq terakhir. Pecaparan. Ini suruh. Ini suruh tadi. Ini boyaq atas doang. Boyaq bawah. Ini boyaq atas doang. Boyaq bawah. Bawah. Nah, tuh. Boyaq atas tadi. Pecaparan. Balik. Oh, boyaq. Oh, boyaq. Ya. Oh, boyaq atas. Boyaq atas. Bawah. Bawah. Boyaq atas. Oh, juluan tadi, juluan. Juluan, anak, juluan. Juluan. Juluan tadi, juluan. Nah, masih ronde yang pertama, yang terakhir. Masih ronde terakhir. Pecaparan. Balik. Ah, oh, boyaq. Ini suruh. Ini suruh tadi. Ini suruh. Boyaq. Siarah tadi, siarah. Siarah, siarah, siarah. Siarah. Siarah, siarah, siarah. Langsung partai yang kedua. Saq mangkin niki rauh pelungguh sareng sami serminan Sampo kelawan Kancil Putih. Ie pepadu Adiluhung mangkin niki saq bejuluk Kancil Putih kelawan Sampo Putra Pandawa. Ecok, jero, ecok. Ah, ecok apa ini? Ai, aduh, ecok. Aduh. Nah, para janjuan-juan niki dua ciken. Iya, kita payah joget niki. Nah, lamun namanya udah penyiar joget, jadi kita lalu aja. Dia nasa pakai peng masjid niki. Nah, mangkin niki daweg pepadu saq leq Putra Pandawa mejuluk Santo. Malik paguyuban Adiluhung. Pepadu mangkin niki saq mejuluk Kancil Putih. Iya, tatkala nire mangkin Kancil Putih siap sadia mantra-mantra lan malih doa panyalin maniwati. Punika malih Santo rawuh. Iya gegade-gegade nira mangkin sampun siap sedia. Apapun pakaian neraka satu. Natar-natar paseban. Yen lamun wis tapak mangkin niki rawuh. Turas, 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 turas. Kancil putih. Terus, kaki terus. Turas, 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 turas. Bantuan kaki terus. Duluan anak, duluan. Duluan kaki terus, duluan. Ronde yang pertama. Ya, pencaparan. Ronde pertama. Pencaparan. Pencaparan. Oh, goyang. Ada kopi tadi. Oh, goyang. Pencaparan terus, puter. Puter dedek kepengan. Puter terus, puter. Pencaparan. Ah, aduh. Araq wasit. Aduh. Araq wasit. Pencaparan, pencaparan. Pencaparan, tadi pencaparan. Pencaparan, sudah pencaparan. Ah, siaran, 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 siaran. Lamun apa iso kangge? Hadir saru tri ujan tau. Ah, ecok julu, ecok, joget, ecok. Ecok julu sekali dulu, dede, nggih. Araq, kuat, ecok. Jan, jan. Ya, mangkin niki langsung ke partai inti niki tiang nggih. Langsung ke partai inti niki tiang nggih, sila. Ah, joget. Ah, ecok, ecok. Aduh, baik. Ya, silakan. Dari Putra Pandawa, dirikan pepadunya lima orang niki tiang nggih. Ya, silakan dari Putra Pandawa dirikan pepadunya lima orang, dan juga dari Adiluhung dirikan lima orang pepadunya. Sila. Nggih. Adeq saq ojok dalem niki lumbar tiang niki tiang nggih. Untuk pepadu-pepadu niki lalem lumbar side niki adeq saq nganjeng niki adeq saq pas-pas tetanding mangkin niki sila. Ya, silakan dari Putra Pandawa, dirikan pepadunya lima orang. Nggih. Dan juga dari Adiluhung, dirikan lima orang pepadunya. Ya, jadi untuk besok sore niki tiang nggih, besok sore tidak kalah seru lagi, yaitu Bapa Renjani nggih. Bapa Renjani akan berhadapan dengan Gunung Pujut. Nggih. Yaitu Telabang Geni, terus selemaq niki tiang nggih. Dari paguyuban Bapa Renjani Lombok Timur nggih, untuk besoknya niki akan berhadapan dengan Gunung Pujut. Jelo salemaq aru niki tiang nggih. Silakan. Dirikan lima orang pepadunya dari Putra Pandawa dan juga dari Adiluhung. Dirikan lima orang pepadunya. Silakan. Ya, adeq saq tambah jok dalem niki tiang nggih. Sila. Hei. Cek. Tepuk tangan. Tepuk tangan, tepuk tangan. Silakan dari paguyuban Adiluhung, Jember Lombok Timur. Dirikan pepadu-pepadunya niki tiang nggih. Lima orang niki tiang nggih. Paguyuban niki jagi. Ya. Silakan. Ya, silakan. Untuk satu persatu kepada Bunda dari Adiluhung, silakan untuk kepada Bunda dari Putra Pandawa. Silakan dirikan lima orang kepada Bunda. Ya, jadi untuk besok sore, besok sore, Bapak Rinjani Lombok Timur akan berhadapan dengan Gunung Tujuh. Jelo saq lemaq aru niki jagi, paguyuban Bapak Rinjani Lombok Timur melawan yaitu Bagus Pujur. Ya, silakan. Dirikan lima orang. Nah, payu. Skip. Nah, langsung tunjuk. Dari Putra Pandawa, tunjuk lima orang. Ya. Terus. Payu. Ya, tunjuk lagi pepadunya. Silakan tunjuk lagi pepadunya. Silakan. Silakan, tunjuk pepadunya. Ya. Payu. Tunjuk lagi pepadunya. Tunjuk lagi pepadunya. Silakan, tunjuk lagi. Ah, silakan. Payu. Payu. Ya. Silakan, Pi. Tepuk tangan. Tepuk tangan. Ternyata Angin Alus dan Gerandong tidak hadir, tapi penggantinya adalah Panah Arjuna. Cek. Cek, cek. Cek. Mangkin niki pelungguh sareng sami serminan. Paguyuban Adiluhung saq pertame bejuluk Ajeng Lemit. Putra Pandawa saq pertame bejuluk Pangeran Ujung Jalan. Iya, saq pertame mangkin niki Ajeng Lemit, kedue Man ketemu Raden Sugandang, keempat Ombak Tenang, lime Panah Arjuna. Iya. Puniki daweg Putra Pandawa, Pangeran Ajeng Jalan Lambalih, Bayi Bima, ketelu Golok Anyar, keempat Jagat Tingkir Putih, lime Gasing Pandewa. Gansir Pandawa. Saq pertame mangkin niki, grup Adiluhung Ajeng Lemit kelawan Pangeran Ujung Jalan. Iya, mangkane siap sedie Ajeng Lemit. Iya, kelawan Pangeran Ujung Jalan. Sampun ndeq lupa doa-doa paling mantre. Negade nire sampun siap sedie. Medan lasak tulan. Iya, ucap paling mantre puniki. Horas nune turas. Terus, horas nune turas. Mangkin niki Pangeran Ujung Jalan kelawan Ajong Lembit. Adiluhung saq mejuluk Ajong Lembit mangkin niki lawan Pangeran Ujung Jalan. Ajong Lembit, Pangeran Ujung Jalan, pencambaran, pencambaran. Ronde yang pertama, ronde yang pertama, pencambaran, pencambaran. Ajong Lembit, Pangeran Ujung Jalan. Oh, goyang kita. Atas, bawah. Oh, pencambaran. Oh, goyang, atas, bawah. Pencambaran terus. Balik. Goyang, goyang. Oh, goyang. Pencambaran. Pencambaran, sudah pencambaran. Balik. Balik. Terus, terus, goyang. Atas, bawah, bawah, atas, goyang, bawah. Pencambaran. Pencambaran, sudah pencambaran. Balik. Terus, goyang. Pencambaran. Balik. Terus, goyang. Atas, bawah, bawah, atas. Pencambaran, pencambaran, pencambaran. Balik dulu, balik, balik, balik tadi, balik. Pencambaran. Balik, balik. Masih ingat tadi, masih ingat. Balik, balik. Masih ronde yang pertama. Balik, balik. Oh, goyang. Atas, bawah. Pencambaran, goyang. Atas, bawah. Terus, kiri, kanan. Terus, goyang. Atas. Terus, goyang. Goyang, atas, goyang. Pencambaran, terus. Pencambaran. Paling mai indah pencambaran doang paling mai. Aduh, ini kamar. Hah? Aduh. Pencambaran doang paling mai ini. Ndeq mai ruan perusetan ini. Ndeq mai ruan perusetan. Paling mai pencambaran. Ada saq coplak tapik, coplak tapik. Paling mai pencambaran. Pencambaran udah pencambaran. Laun leq bale nggih, saling kapok nggih, mangkin niki jaq bejaraqan doang, pade baik nggih. Laun saling geluk gutik. Iya, Pangeran Ujung Jalan kelawan Ajong Lembit mangkin niki. Ronde yang kedua. Ronde yang dua, Pangeran Ujung Jalan melawan Ajong Lembit. Pencambaran, udah pencambaran. Pencambaran, udah pencambaran. Dah, terus, pencambaran. Wah, terus, goyang, atas, bawah. Dah, balik. Oh, goyang lagi. Bawah, atas. Goyang, atas, bawah. Terus, goyang, goyang, terus, atas. Goyang, atas, bawah. Pencambaran, pencambaran, udah pencambaran. Ha, pencambaran tapi. Ha, goyang tapi. Pencambaran. Ha, terus, goyang. Pencambaran. Balik. Oh, goyang. Ha, terus, goyang, ha. Ha, 1-0. 1-0. Pangeran Ujung Jalan melawan Ajong Lembit. Baik, sawer, baik, baik. Nah, sawer. Sawer. Sawer, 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 sawer. Ya, terima kasih, Bunda. Terima kasih, Bunda yang di Kopang. Terima kasih, Bunda yang di Kopang. Terima kasih, saudara kita, Bos Pras. Terima kasih, saudara kita, Bapak Widi, Bos Pras. Nah, sawer, sawer, sawer. Galang Asmara. Ya, terima kasih, saudara kita, Bapak Galang Asmara. Ya, Bapak Widi, Galang Asmara. Ya, terima kasih, saudara kita, Bapak Galang Asmara. Ya, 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 ya. Ya, ya, itu bilang, la ilaha illallah, ya, Mas Beto. Ismail, bila menjawab ke sekolah kacamata deh. Nah, terus, ronde ketiga. Pencambaran. Pencambaran, udah pencambaran. Ronde yang ketiga. Ronde yang ketiga, pencambaran. Ajong Lembit, Pangeran Ujung Jalan. Goyang anak. Oh. Bro. Aja mundur, Panir, aja mundur. Aja mundur, aja mundur. Dora mundur, Panir. Kasekan, Panir, iki. Ah, balik, balik. Balik, balik. Masih roda telu. Balik, balik. Masih roda yang telu. Baca bara, baca bara, baca bara. Balik. Oh, goyang. Atas, bawah. Ah, oh, goyang. Ya, terus goyang. Ya, balik, kita balik. Balik, ya. Balik. Dedek jengkung tadi. Dedek jengkung, dedek jengkung. Dedek jengkung tadi lu tepat. Baca bara, baca bara. Baca bara, udah baca bara. Ronda terakhir. Ronda yang terakhir. Acong Gembit, Pangeran Ujung Jalan. Pejabaran, ronda terakhir. Pejabaran, pejabaran. Iya, pejabaran, udah pejabaran. Balik. Balik. Ah, jangan, jangan, jangan. Goyang, goyang. Oh, goyang. Ah, goyang. Pejabaran. Oh, goyang. Ya, sapi siaran. Sapi, sapi, sapi. Siarah, anak, siarah. Siarah, tapi siarah. Mangkin niki saq kedue, Man lawan Rai Bima. Putra Pandawa mangkin niki saq bejuluk Rai Bima kelawan Man dari paguyuban Adi Luhung. Ah, niki nggih, araq undian niki tiang singaq nggih. Siapa tiket niki tiang nggih? Side siapa tiket? 371. 371. Araq niki, 371. Naik, naik, naik. Batal niki tiang nggih. Eh, eh. Nah, dah, dah. Depan dia lah itu. 371 dia. Ya, silakan Pak Sekdes. 371. Oh, pas dikit lagi. Ya, pas makin dikit lagi. Aneh, dia sekarang mereka sayu ni. Dia, dia, dia. Ah, tinggal dia, dia, dia. Ah, saq mangkin, saq mangkin terakhir. Tenang. Lawan Jaka Tingkir. Saq mangkin niki pelungguh sareng sami serminan. Rai Bima lawan Aman. Paguyuban Adi Luhung. Tatkala mangkin siap sedia daweg Rai Bima. Antara saking Man mangkin puniki daweg. Iya sami, sami luhung sejagat ipun. Murah mundur setapak para pepadu-pepadu diri. Iya, Allah Gusti Pangeran iki. Iya, ring Widya Christian Mission Satu. Paguyuban Putra. Majuluk Rai. Ronde yang pertama, penjabaran. Penjabaran sudah orang. Alih. Oh, banyak. Wah. Wah. Oh. 1-0. 1-0. Balik, balik, balik. Balik, balik. Balik, balik. Balik, balik. Balik, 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 balik. Penjabaran. Penjabaran, sudah penjabaran. Penjabaran. Ya. 1 sama. 1 sama. Ya, 1 sama. Penjabaran. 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 Balik. Sawer, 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 sawer. Sawer. Sawer, sawer, sawer. Sawer, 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 sawer. Ronde yang kedua. Ronde yang kedua. Ronde yang kedua. Penjabaran, ronde penjabaran. Ronde yang kedua. Penjabaran, ronde penjabaran. Ya, penjabaran. Ronde yang kedua. Wah, boleh. Wah, boleh. Wah, wah, wah. Oh, boleh. Boleh. Ya, silakan saudaraku Bapak Kanang Asmara. Bapak Kanang Asmara. Ya, terima kasih saudaraku. Terima kasih saudara Bapak Kanang Asmara. Ya. Ya, suruh. Ronde yang ketiga, ronde saq ketelu, ronde saq ketelu, penjabaran, ronde penjabaran. Ah, balik tadi balik. Ah, penjabaran. Angkat penyali, angkat penyali, angkat janjing. Ronde yang ketiga. Ronde ketelu. Ya. Balik, udah balik. Ronde yang ketiga. Penjabaran. Ya. Balik. Ya. Oh, banyak. Oh, banyak. Balik. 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 Atas, bawah. Wow, kita tolong. Pejabaran, pejabaran. Pejabaran. Benar sawer, tengahan. Nah, silakan panitia. Kita kelihatan sawer dia. Takas karung. Ingkang maha pepadu. Ronde yang terakhir, ronde terakhir, pejabaran, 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 ronde yang terakhir, pejabaran, goyang atas, bawah, pejabaran, pejabaran. Balik, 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 goyang. Ya, jelo sane baru niki jagi paguyuban Babar Jani Lombok Timur melawan Gunung Pujut nggih. Jelo sane baru niki jagi Babar Jani, Babar Jani Lombok Timur melawan Gunung Pujut niki jagi jelo sane baru. Nah, silakan siapkan tiket 10.000 nggih. Mangkin niki daweg siap sadia Raden Sukandang. Iya kelawan Galak Anyar mangkin niki daweg. Iya Galak Anyar siap sadia daweg tetantang saking Raden Sukandang. Undian dulu nggih. Telang joget. Telang joget ni, bah. Aduh, baik. Bah, telang joget ni, he. Bah, mana muda meni gati ruang pengiken joget, bah. Biasa, bah, pengen majik jadi ngiken niki. Ya. Baru kan darah, bah, mau kena belajar, mah. Siq ngiken. Iya, mangkin niki Raden Sukandang daweg siap sadia. Iya, kelawan mangkin niki saking Galak Anyar mangkin niki. Allah, mana? Iya, Raden Sukandang mangkin niki kelawan Galak Anyar. Adi Luhung, pepadu saq juluq Raden Sukandang, putra Pandawa, mangkin pepadu saq juluq Galak Anyar. Ronde yang pertama, ronde yang pertama, pejabaran ke pejabaran. Ya, assalamualaikum. Nah, boleh. Oh, ya, atas, bawah. Oh, ya, atas, bawah, bawah. Dua, 1-0. 1-0, 1-0. 1-0, 1-0. Balik, balik, balik. Balik, dua balik. Pejabaran. Pejabaran, dua. Indonesia Barat. Oh, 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 keris Pepat, juru keris Pepat. Keris Pepat, kuda keris Pepat. Keris Pepat. Keris Pepat, keris Pepat. Oh, pecah paran. Ya, pecah paran, pecah paran. Nah, oh, goyang. Ya, oh. Jan, Jan. Jan. Oh, goyang. Atas, bawah, bawah. Oh, goyang. Bawah, atas, bawah, atas, bawah, atas. Pecah paran, pecah paran. Ah, oh, sawer. Sawer. Sawer, sawer. Ronde kedua, ronde yang kedua, ronde yang kedua, pecah paran, kuda pecah paran, pecah paran, kuda pecah paran, pecah paran, pecah paran. Ya, pecah paran. Terus, goyang tadi, atas, bawah, atas, goyang. Ah, goyang terus, terus, goyang. Ah, goyang atas. Goyang terus. Goyang. Ah, terus, goyang. Goyang, atas, goyang, atas. Atas, goyang. Ah, terus, goyang, atas, bawah, atas. Surat, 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 surat. Ya, siaran kati, siaran, siaran. Mangkin undian 217. 217, undian, undian 217. 217. Araq tiang? Ah, kita ganti. Batal, batal. Ini jadi dua. Dua. 214. 214. Tama. Tama jok dalem 214. Tama. Tama, tama. 214. Tama, tama. Ah, muri langan, muri. Silakan panitia cocokkan. 214. Dia muri langan, maju. Muri langan. Ah, mangkin niki pelungguh sareng sami serminan, pepadu Panah Arjuna kelawan Gangsir Pandawa. Gangsir Pandawa melawan Panah Arjuna. Ya. Iya, siap sadia mangkin puniki Panah Arjuna kelawan Gangsir Pandawa. Iya, oke, oke. Iya, siap sadia mantra-mantra lan malih doa. Puniki mangda nungkul mangkin puniki masuk pelungguh puniki. Panah Arjuna kelawan Gangsir Pandawa. Gangsir Pandawa, Gangsir Pandawa melawan Panah Arjuna. pertama, roda yang pertama, Panah Arjuna, Nasir Pandawa, Panah Arjuna, pecaparan. Pecaparan, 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 balik. Nah, oh, ya. Nah, perapetan, perapetan. Balik, oh, balik, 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 terus. Boya atas, bawah. Ah, boya atas, boya atas, bawah. Oh, balik, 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 atas, bawah. Balik. Sawer. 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 Sawer, sawer. Sawer. Sawer, sawer, sawer. Terima kasih, Bunda. Terima kasih, Bunda yang di Kopang. Terima kasih, Bunda. Sawer, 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 sawer. Sawer, sawer. Ronde yang kedua, ronde yang kedua, Kasih Pandawa melawan Panah Arjuna. Ronde, terus ronde yang kedua, separah, balik. Balik, terus. Balik, atas, bawah. 1-0. 1-0. Kosong penyali, kosong penyali, kosong. Ie senjata nire puniki dauq Ibrahim Lemot. Puniki senjata ring medan laga sane mangkin puniki sampun ie kegerasi nire senjata puniki. Ya, balik. Masih setengah ronde. Masih setengah ronde. Balik, balik, balik. Ah, terus, balik. Macam parah, balik. Ah, terus, boya. Ah, terus, boya. Boya, atas, bawah. Balik, atas. Balik, atas, bawah. Macam parah. Sawer. Sawer, sawer. Sawer. Sawer, sawer, sawer. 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 Nah, sawer kaki sawer. Sawer ikan kaki keran. Ikan kaki keran. Ya, terima kasih, Bos yang di timur. Oh. Siarah, siarah, siarah. Siarah, siarah, siarah. Ah, siarah, siarah. Ie rupaken dungkul sane mangkin puniki dauq. Ie majuluk Gasir Pandawa, anungkulaken maring Panah Arjuna. Lamun lampaq tongkel bieng angin, dene bina maraq ruen molen. Ruen molen tongkelne ni, ngangin ganti. Partai terakhir, Ombak Tenang melawan Jaka Tingkir. Ombak Tenang melawan Jaka Tingkir. Lamun cemos ini tekemelas. putih mangkin niki daweg. Mangkin niki, ini partai yang kita tunggu. Opak tenang, opak tenang. Melawan Cakra. Ini partai yang kita tunggu-tunggu. Atau partai yang terakhir. Partai yang terakhir. Opak tenang. Melawan Cakra Tinggi. Oh, Pak Juru. Araq undian dulu kali sekeq tiang karo. Lupa. Karo. Araq undian niki. 1047. 1047. Tama tadi tama. 1047. Tama tadi tama. Ha, mangkin niki, partai yang terakhir, Opak Tenang melawan Jaka Tingkir. Partai yang terakhir. Nggih, untuk besok sore, besok sore, Bapak Renjani Lombok Timur melawan Gunung Pujut. Jelo saq baru, nggih, yaitu Bapak Renjani. Bapak Renjani melawan pepadu-pepadu dari Gunung Pujut. Jelo saq baru. Iya, siap sadia daweg Opak Tenang kelawan Jaka Tingkir Putih. Sampun lali ucap mantra-mantra nire. Mangkin puniki daweg, iya malih bebatur-bebatur daweg. Tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk tangan. Opak Tenang melawan Jaka Tingkir. Partai yang kita tunggu-tunggu. Partai yang kita tunggu-tunggu. Opak Tenang melawan Jaka Tingkir. Ya. Ronde yang pertama. Ronde yang pertama. Opak Tenang, Jaka Tingkir. Asal aku. Jalan, jalan. Goyang, atas, bawah. Goyang, goyang. Bocor, bocor, Opak Tenang, nggih. Sekali pantok langsung bocor si Opak Tenang saking mantra. Nggih, terima kasih, nggih. Jadi untuk besok sore tidak kalah seru lagi, nggih. Besok sore, Bapak Renjani dari Lombok Timur. Bapak Renjani Lombok Timur melawan pepadu-pepadu tangguh dari Gunung Pujut atau Gunung Pujut, nggih. Jelo saq baru niki. Jelo saq baru. Jelo saq baru niki. Paguyuban Bapak Renjani Lombok Timur melawan pepadu-pepadu tangguh dari Gunung Pujut, jelo saq baru. Kari sekali, jelo saq baru niki tiang nggih. Paguyuban Bapak Renjani Lombok Timur melawan Paguyuban Gunung Pujut. Paguyuban Gunung Pujut jelo saq baru nggih. Nah. Coba. Ha. Coba murian, coba semeton, coba lah Sintia. Ha. Coba sida murian semeton, coba panas dengan. Nggih. Ha, silaq semeton. Ya, silakan panitia. Panitia saq leq dalem, coba bantu parkir leq luah. Panitia saq leq dalem, coba bantu parkir oleq luah, nggih. Silaq. Untuk panitia saq leq dalem niki jadi, silakan bantu apa, panitia yang di dalam. Apa, Con? Subhanallah. untung betok saq belah taoq tegetok. Buk kedebek sambuk toq demen tebek. Telat tem dateng baturan wangkah nani jaq. Wangkah ya ampun dateng pada moye. Untuk diketahui untuk besok sore niki lagi paguyuban Babar Jani Lombok Timur melawan Padu-Padu Jani Pujut niki lagi. Pepadu-pepadu kita dari Gunung Pujut Jelo Salemaru. Paguyuban Babar Jani Lombok Timur melawan pepadu-pepadu tangguh dari Gunung Pujut Jelo Salemaru. Sampai jumpa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Bye bye. Silaq ngopi juluq, nggih. Ngopi juluq. Jero bacot ngopi mangkin. Jadi mau syuting, ngapa gerobak tenang lo aku? Jero bacot siq nyurak dade. Aduh, siq kopi mangkin. Belum. Ete taoq, ete doang ngeleqen. Yo taoq doang ngeleqen. Oke, lemaq aru belit malik semeton-semetonku saq gagah saq ingas, paguyuban Gunung Pujut lemaq aru araq Mate Banah leq to. Melawan Babar Rinjani araq Kelabang Geni leq to. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku telu kali ulang live. Live pertama. Buka mati-mati PA.